Khe chuainai hinwi kuchia swkwnte swkwnte kwbang kwbwi aro sekcherainai hinwi yangkrok misim khaibo kwrwi se tongsio. Chaka simi khuting tongo kwsa manliya. Biskango sungsai rwi changnai aboni bai thang manliya. Phungo mai chapaikha matro misim bag twi thangkha. Tabuk khai tei khet chuayani somoi aboni bai angbo khet chuayani hinwi thangkha. Sokphaikha hin chaka ruthunai rok di tong hinwi chrap rwi lakrakha. Chrap rwi paikha hin lelwk lelwk wngano hinwi start rwi lai. Khet chuai tongkha koro jaga khaibo twi kwrwini abo kwrwi. Atikasa nokha sakani brightness bo bangsa sukha. Abono yang waisa yang waisa gurai koromo tei chuai pai rwkha guthasa. Chuai paiwi tai kubun jaga chuayani hinwi thangmwnai. Swkrwk sonwi ma rikha nara. Chaka simi se khuting tongsi ayang waisa ayang waisa khai. Saichung pare riyani bai ani dono se call khai mano hwnsiyo. Biskango ha bokyai tongmani bai thas thangmaniya. Oro khai bo hwn kono mote pat khai rwkha. Aroni pat wngpai mwnai tabuk khai mai chara jaga ma phreknai ja wngkha. Ayang kwtwi se pat wngwi ma thangnai ja. Buini rai wngya chini se aboni bai siterai phrek ri kwrano hwnwi thangkha ayang twi hwn. Abo pat wngkha matro hwn khet chuai mwnai. Kuchia se kok sa siyo. Omik khai bo mankha matro se twtrangwi laiye gusi riyo. Bokhro o mang lasing lasing lwk kwbwikha. Abono romwi phaiphi mwnai yangrok tawi sa se nu'oi lumwi tongphaiyokha. Abono khai lumwi doi se kwchar rwmanliya bobo. Ang khai tei nuk se nuk twrwng yakho. Antaji hwn lumphru laiye. Omik khai tei manwi se laiye gusi rwi tongphaikha. Bo ase kwbwrwlwi manliya wng tongkha bwkhai.